la table, on est tous réunis. Bon appétit. Que c'est bon de se régaler entre amis. Pour que nos corps puissent bien fonctionner, il faut manger chaque jour un peu de tout et ne pas oublier d'aller courir un petit tour. Bon appétit. Autour de la table, on est tous